Malawi Today. Chenjezo kwa mafumu aku Central Region makamaka matiye. Chenjezo langa limene ndikufuna ndikupaseni lero li mulitenge mwa serious, zili ndinu muzitenge mwa chibwana, koma ine ndikukuchenjezani kunena kuti boma lakukonzerani ma 100 million oti mulandire, pakuti ncholinga kuti muzikapereka ma 5,000 kwa anthu amene ati akalembese, amene ali ndi chanzika. Funso nkumafunsa kuti kodi 100 million imene mukupasidwayi zaka zonsezi idali kuti? Bwanji samakupasani 100 million? Pali zinthu zina mukamalandira kuchokera kwa andale muziyamba kaye mwazithira mankhwala kapena kuzipempherera. Pali zinthu zina zochokera kwa andale zimakhala za sataniki, ndipo munthu ukapusa umakhonza kufa nazo. Muzifunse iniyo atiye amene mukulandira ma 100 million kuchokera kuboma kapena kuchokera ku chipani cha MCP ndi usogoleri wache. Kodi inu mmene mwavutikira, inu matiye onse amulilonge mwavutika zaka zonsezi, ati lero li ndiye wina wache akakuuzeni kuti bwerani panopa ndikupaseni ndalama. Chonde ineyo ndine mwana wa kwanu kuno, ineyo ndine wa ku Central Region kuno. Mwandiona ine ndikupita ku Blantyre, mwandiona ine ndikupita ku North, mwandiona ndaitana mafumu aku Blantyre kapena ku Eastern Region, ndikukuitanani inu kuti ndikhale nanu pansi chifukwa upresident umene ndi wa mu Central Region. Chonde ine ndithandizeni muziwe kuti ndi nyenga iyeyo. Ndalamazo ngati muli anzeru, ngati mungazifune, ngati mtima wanu sukhulupirira za chinyengo, musazilole. Koma ngati mungazitenge, muzitenge mukazidye, chifukwa kale ndi kale anthu inu mwavutika kopsa. Koma lero li andale ataona kuti zisankho zayandikira, akonza ma 100 million kwa matiye amulilongwe. Ndipo tikunena pano onse ena ndi ena ayamba kulandira, onse achita approach, ena ndi ena ayamba kulandira ma 100 million. Ndipo kuli makangano opsa, muzakaona izi zotere zikuchitika muziwe kuti amene ndi satana akufuna akunyengerereni, akulandeni chimene chili chanu. Kodi ndikamanena ine kunena kuti ziko ilili likuyenderasedwa ndi mamafiya, likufunika mapemphero apaderadera, chifukwa soka ilo tili ndi anthuso opemphera amenenso agwera mu msampha umene kuli ndalama zimene zikupita kwa anthu opemphera, mazibusa, mazibishopu, maprofeti onama ankuka na akalandira ndalama ku State House. Masinodi amene timadalira ife mipingo ngati ya CCAP Blantyre Synod, CCAP Nkhoma, CCAP Livingstonia, akatolika amene tikawadalira akuluakulu ake ambiriwo agwidwa musampha wa boma la MCP akulandira ndalama. Ndipo muona kukhala imfa zoopsa zimene anthu ena ati afe nazo, chifukwa Mulungu si munthuyi, Mulungu salola zopusa. Kodi tukwakonzedwatu ndikuti kwakonzedwa makobiri. Tikunena pano pa 7 pano ku Civil Stadium kuli dansi. Chidansi cha zaoneni mabandi opambana khandi 10 akonzedwa kumene koko, ati ndalama yache kuti ukalipire pakhomo ukaonese chanzika. Akufuna azikachichita swipe chanzikacho, azikachichita skani. Ili ndi chenjezo kwa iwe mzanga wa chinyamata amene umasusukira zosusukira kutero kumene mafumu alandira ndalamamu akuwauza kuti atazikapereka ma 5,000 ndi atachoka kumene kwachita target. Sopano achinyamata akukonzerani ati madansi. Kodi madansiwa kale ndi kale sama akonza bwanji? Moti ku Civil Stadium pa 7 December kuli mabandi a satana onse amene amasusukira ndalama. Ndiye kuli mabandi kumene koko mabandi kulandira ma 2 billion.
kumadabwa kuti ndalama zimenezi kodi inu mukuzitenga pati? Ziko limene mulibemo mankhwala muzipatala, ziko limene muli njala, ziko limene mulibemo fetereza, ziko limene mulibemo mafuta, ziko limene anthu akuvutika koopsa, koma kuli ndalama zimene zikuperekedwa kwa oyimba ma 2 biliyoni ma 3 biliyoni. Choncho Amalawi ndikukuchenjezani, uni Somali wanga omaliza, kuli dansi munzinda wa Lilongwe ya ulere, ndipo ukakafika pa khomopo ati ukangoonesa chanzika, ukakachionesa chanzika chija akukachijambula nde kuti chimenecho iweyo uziwe kuti wavoteratu. Kodi itu ine nimangonena tu sinimaopa china chilichonse, nimangonena chilungamo. Kuli bwino kumangirira chilungamo kusiyana ndi kukhala chisiru. Ndipo pamene ndafika saizi itu yokuti galimoto ya polisi ya ndikayiona ndimayima nji ndikumayisirira kuti abale awaza nditenga liti, galimoto indayikwera kale. Nkhani yathu iyi kapena ntchito yopanga activism imafunika anthu olimba mtima, sifunika zisiru zimene zimatengeka ni makobiri. Azatenge ayi pakali panopa omenyera maufulu akulu amene mmazi waja sangabwere kuzakuuzani zimenezi. Panopa anapasidwa ma contract, tapitani ku Blantyre Water Board, ku Lilongwe Water Board, mukapeze kumene koko mukapeza onse aja amene amazitcha kuti ndi omenyera maufulu akudya kumene kondalama, ndiye sangabwerenso mano kumakuuzani chilungamo ayi. Iyo ntchito zawo basi azilunjika kumeneko kuti azilandira ndalama za magazi. Choncho ndifuna ndikuchenjezeni Amalawi, kwa ino amene mukufuna kuti mupite ku dansi ya ulere, muziwe kuti pamenepo mukukavoteratu. Kodi ntchito imene ogula zovoterawo kapena omapusisa Amalawi wafikatu patali. Tikunena pano ali kwa Nkhulambe ku Phalombe, akumafika m'mizimu kumanama kuti ifeyo tachokera kumukulu, ndife akulikulu la kumukulu, ndiye tikupangisa za ngongole. Chonchi apapa iniyo katengeni chanzika chanu, mukangotero muziwe kuti mwavota. Iniyo mudabwe kuti kodi amukuru amakhala kuno, zina lotchedwa kuti mukuru ndi zina la kunja. Kodi kampani ya kunjayo ibwera bwanji kuno ku Malawi kuti iza kupasani inu ngongole? Amalawi ambiri ndife anthu osusuka. Tikunena pano kumpoto kunyamuka gulu lina likupita kumpoto kukapereka ndalama kwa makhansala, ma MP ya kumeneko ndi andale ya kumeneko kumpotoko, komanso apaseso ati soya pieces kuatenga atumbuka ngati zisiru chani, ndi aziyenda m'mizimu kumakupasani soya pieces. Ndipo ena nomwaziona kale kumene koko akulu ena aku parliament amene akusogolera parliament anaitanisaso mafumu kuapasa ndalama ma 15,000, ndipo inu mukafere 15,000. Amalawi muzichangamuka, awawa chiseko cha apana kutero kwa kufuna abise nyasi zawo zimene achita masiku osewa zaka zonsezi kufuna kukunyengererani kuti mukavotere. Ndiye mukuyenera musamale kumpoto samalirani kukubwera kumene kuchigumula cha Nowa, anyamula kamba, anyamula ma 5,000 monga mmene akuchitira madera ena onse. Chocho mukaapeza anthu akukunamizani kuti ndife ochokera kumukuru, muwathamangise ulo kuamenya kumene. Tikunena pano anthu amene wawa ali ku Phalombe. Kodi tuziko ili ndiloopsa kwambiri likusogozedwa ndi anthu amene samapemphera, koma ukamaona amaoneka ngati anthu ondopemphera. Ino tangoganizani Arthur Peter Mutharika wangopita ku Nsanje, ndikukafika pa Nchalo, ndikukafika pa Jeratu, boma la seguliratu mimba. Tikunena pano aamanga anthu pa Nchalo ati chifukwa ati anachosa ati nsalu ya MCP, ati kumanena kuti imeja ndi emblem ya boma. Kodi imeneja ndi mbendera? Kodi kala ya MCP ndi mbendera ya boma?
choncho mudziwe kuti tili ni mtsogoleri amene amaoneka ngati ndi wopemphera koma amene si wopempherayi, ndi munthu amene anangobwera kuti adzaanamize Amalawi. Choncho chiseko chapana timanena zinthu zawavuta, ndipo inu a opposition mukuyenera muzuke kwambiri, muzuke muzifunse kuti kodi chimenechi chikhaladi chisankho. Inu munayamba mwaonapo a electoral commission akuchita side ndi chipani? So kairo wa opposition yo simukugwirizana, ena ndi awananyamuka kupita kokakumana ndi wamkulu wa meki okha, malo mokuti mungu anapita kumene kungati a united block, koma mukupita noka. Muziwe kuti zisankho izi sizikhala zisankho. Munayenera a opposition, UDF, DPP, Afodi, Lifo, nonse muyendere limodzi, koma ayi ndithu ena akupanga zaokha, siku lina muzalira. Choncho Amalawi ziwani kuti mmizimu mukubwera makobiri mmizimu mukubwera anthu osiyanasiyana akupereka makobiri kumana mafilimu osiyanasiyana. Chonde kusauka kwanu kusakuguliseni voti yanu, apapa mukapanga zimenezo mwavoteratu. Izi ndikukuuzani zisiku lina muzalira. Komanso ngatali ya chikondi ndi chifukwa chane akupereka ndalama kwa mafumu okha aku Central Region, nanga eno aku Southern Region wosusuka kulitu anthu mafumu osusuka mulanjemu kumaona ngati kapena ndi achakwerawo ndi alongo awo. Mafumu osusuka mutcholo, Mwanza, Musanjemu, Mmangochi. Ndipo koma ndalama ndiopsa kwambiri, imamusindisa di munthu. Ndalama tikunena pano anyamuka kale anyamata MCP ndi mwana wathu ndi ena mu GTP anyamuka ali ku Dubai kogula mafuta, anapita last week iyo ndi akulu mu State House koma ya ali nyudu Malawi wafikapo koma kati kuli ziko limene Mulungu analiyenera kuti alimvere chisoni ndi ziko la Malawi, chifukwa ndalama zikubedwa kopsa. Bon calendar, the DC, mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child. Ine ndi ichoke ndimango ng'alula sinimaopa wina aliyense, kugwidwa kuphedwa bora ondipayo akonzeke. The DC.